I tygrys schrupał. Jeszcze jest lew. Lew pazurã lwią, je wiedzec, mô, przez zãbë wrogów przecygô, bò jak lew rëknie leno, niedrëch òd razu przepôdł. To było o lwie, a znamy wierszyk o misiu, który jest bardzo grzeczny dziś. Po kaszubsku to brzmi w ten sposób. Ò, miedwiédz, lëdze, je grzeczny, że gò ajkac le, lëst mô wama pajã pòdac, nie chce pòdac, në tej szkòda. No, powiedzmy jeszcze o panterze. Pantera w plamczi je całô, a do te biegô tak drawò, że chòc nie widzy ji, to sã gùbi swi plamczi òb drogã. To była pantera. I jeszcze może jeden wiersz. Wiersz o kwoce. Kwoka w języku kaszubskim to kluka. Kluka ma też parę innych znaczeń, między innymi to jest taka lampa do nagrzewania, to jest też duży nos. A kluka w sensie kwoka brzmi tak. Jedna kluka, was to czëlë, wcyg na swiat czikrowô z górë. I tak mówiã z przekònanim, grunt to bëlné wëchòwanié. Zaprosëła tej rôz gòscy, bë dac ùczbã jim grzecznoscë. Pierszi òseł wlôzł, le przë tim w progù skazôł grôpk kòpëta. Kluka zjôchłé jaje zniosła. Widzôł chto taczégò òsła? Przëszła krowa. Ju za proga stłëkła rutã lewim rogã, a tortosza z wiôldżim gòrzã jã òd stôrëch klampów wëzwa. Swinia przëszła òkalonô, kluka do ni naszëżonô. Cëż no lepszégò sã dzeje, z chëczë zrobiã swiniarëjã. Przëszedł baran. Cëszi kòta chcôł so sadnąc jak kòkòsza. Grzãda pãkła, kluka siadô, bò sã wëbaranił baran. Rzekła sôtka: Gôdka z mòwą, taczich nicht ju nie wëchòwô. Trudna, bijta précz mie wszëtcë, wëpòrajilë sã gòsce. Czë ta kluka wasta pòwié, czë jã dobrze chto wëchòwôł? Niedobrze. Dziękuję państwu serdecznie i zapraszam na scenę B.